Góðan daginn og hjartanlega velkomin í Skynvin á námskeið einhverfukulnun og leiðir til bata. Leiðir til bata segi ég vegna þess að það er ekki til ein töfralausn með einhverfukulnun. En í þessu námskeiði þá tíni ég til allar þær aðferðir sem ég hef fundið og notað og lesið hingað til einhverfukulnun og hvað við getum gert til að sporna við henni. Þú getur tekið þetta efni á þínum hraða. Þú hefur aðgang að myndböndunum eftir að þau birtast í alls 6 mánuði. Það eru líka ýmsar svona æfingar sem að ég hef á opnum svæðum inn á TikTok-reikningi mínum en aðalega YouTube, þar sem að hægt er að nálgast efnið án þess að skrá sig inn á svæðið og það eru svona hlutir eins og slökun fyrir svefn eða líkamsvitundaræfingar eða eitthvað sem að maður vil kannski grípa til bara svona þegar mann dettur í hug og getur þó bara gert það í gegnum símann sinn þá og þegar. Markmið námskeiðsins hjá mér er að kynna og innleiða breyttar venjur og viðhorf og fyrst og fremst að vinna með taugakerfin okkar en ekki gegn því eins og hefur svo oft verið raunin í lífi okkar. Meðan á námskeiðinu stendur þá mun ég líka standa fyrir reglulegum spjalltímum sem ég mun kynna betur síðar. Það þarf svolítið að safna fólki í það. Og þar gefst ég tækifæri til að spyrja spurninga í rauntíma og heyra hljóðið í öðrum þáttakandum í svipuðum sporum. Og það er alltaf gott að geta speglað sig. Ég sjálf hef auðvitað reynslu á því að gangi gegnum einhverfukulnun og þekki svona hvernig það er og hef heyrt í mörgu fólki en það mun gefa ykkur líka meira að geta tala saman innan hópsins sem er að taka þátt í þessu námskeiði á sama tíma og þið. Bataferli í einhverfukulnun er ekki línulegt ferli og það er ekki eitthvað sem hentar öllum svona one size fits all. Þess vegna set ég hérna meira frekar heldur en minna af efni og síðan er það þitt að taka til þín þar sem þú finnur mestan samhljóð með og geyma annað kannski bak við eyrað. Eitthvað hentar í strax í dag, annað getur gert það seinna. Gefðu þið svolítið gaum að umhverfinu þínu. Við erum því miður oft svo rosalega vön því sem einhvert fólk að arka af okkur óþægilegt áreiti og það er í raun að maska. Það er svona grunnelement í masking, það er að harka af sér óþægilegt áreiti. En masking er náttúrulega í raun ástæða þess að við erum hér. Hún er ein aðal orsök einhverfukulnunar. Við sem erum hér í einhverfukulnuninni, við höfum bara einhvern veginn klest á vegg, seint og síðar meir, sem hefur í raun og veru hindrað okkur í að vera eins mikið að maska. Við höfum mist færnina, við höfum mist getuna, orkuna til að maska og oftar en ekki þá er einhvers konar áfall eða hvort sem er fyrir eða eftir að þetta gerist að þá er einhvers konar, hvað maður að segja, krass að maður hrynur að einhverju leti og situr þá oft uppi með það að vita ekki alveg hver maður er. Ég get ekki verið þessi sem ég hélt að ég væri en þess að ég get ekki haldið þessu andliti og hver er ég þá? Þegar ég var að fá mína staðfestingu á einhverfu 2018 þá var mjög hávær krafa að allir einhverfur ættu að unmaska. Við ættum að kasta grímunni og vera við sjálf. Og já, það er strangt til tekið, þá er það náttúrulega mjög gott að við gerum það. En það er hins vegar ekki einfalt og það er ekki alltaf eins og örugt að gera það, bara svona 1, 2 og 10. Mín leið og mín ráð til ykkar er að byrja á skynjuninni, byrja á því að hlusta á skynjunina okkar, fara eftir því og láta það leiða okkur inn í betra umhverfi fyrir okkur. Hlusta á áhugamálin okkar, hlusta á monotrópiska flæðið, hlusta á stimminn og finna samfélagið okkar. Og það er hluti af því að finna samfélagið sitt að vera að taka þátt í þessu námskeiði. Og ég hlakka til og ég hlakka til að vinna með þér í bataferli þínu hér hjá Skynvin.